Dajte mi povedati kakšno anekdoto iz koncertov. Kaj, kaj, kaj se vam je kaj zabavnega, zanimivega zgodil vseh teh 300 teh koncertov in večjih? Zabavnega je bilo ful, ne? Zanimivega tudi. Lahko ti povem pa nekaj nekraženega. Brez keša.
Brez kaj sa! Brez kaj sa! Brez kaj sa! Brez kaj sa! Brez kaj sa!